Ko e meʻa ke tau ʻilo. ʻE ʻOtua Māfimafi. Fakatonu atu koe ʻe kiate koe ni. ʻOatu ʻemau fakamālō kiate koe. Mālō hoʻo fakafaingamālie ki he meʻa kotoa pē. Mau ʻilo kapau ko e ʻofa ʻa koe. Tuku ke ulo mai ha maama ʻi homau ngaahi loto kotoa pē. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe lau maʻatautolu ʻi he efiafi ni, ko e tohi ʻo e palōfita ko Selemaia, vahe 22, veesi 11 ki he 17. Selemaia vahe 22, veesi 11 ki he 17. ʻE pehē hono fakalea: He ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova kia Salumi, foha ʻo Siosaia ko e tuʻi Siuta, ʻa ia naʻa ne fetongi ʻene tamai ko Siosaia, ʻo ne ʻalu atu mei he potu ni, ʻe ʻikai te ne toe foki mai, ka ko e potu kuo taki pōpula ia ki ai, ko e potu ia te ne pekia ai, pea ko e fonua ni ʻe ʻikai te ne toe sio ki ai. ʻOiauē ia ʻoku langa hono fale ʻi he taʻetotonu, ʻo ʻai hono ngaahi loki ʻolunga ʻi he maumau konisitūtone. ʻOku ne fakangāueʻi hono kaungāʻapi taʻetotonu, pea ko e fua ʻo ʻene ngāue ʻoku ʻikai te ne ʻalu. He ʻene pehē, Te u langa moʻoku ha fale ʻoku ʻamo atu, mo e ngaahi loki ʻoku fuʻu ʻatā. Pea ʻoku ne ʻai ke lahi hono tupa, pea ʻoku ʻaofi ʻaki ʻa e sita, pea ʻoku vali pōpula. ʻOku ke ngali tuʻi koā koeʻuhi ko hoʻo veipā he ʻakau sita, ko hoʻo ʻeiki na, ʻikai naʻa ke kai mo inu ʻo fai ʻa e fakalau mo e totonu? He taimi ko ia naʻe tuʻumālie. Naʻa ne fakamaau ʻa e meʻa ʻa e tō ki lalo mo e masiva, ko e taimi ko ia naʻe lelei. ʻIkai ko e fai pehē ko e ʻilo ʻoʻoku, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ka ko e meʻa pē ʻoku hanga ki ai hoʻo fofonga mo hoʻo loto, ke maʻu haʻo koloa, pea ke lilingi ʻa e toto ʻo e taʻehalaia, pea ke fai ha fakamālohi mo ha haveʻi. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio hotau lolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu kia ʻEletā mo houʻeiki. ʻE fakatapu ki he haʻa matāpule. ʻE fakatapu ki he faifekau. Fakatapu atu ki he ongo sētuata. ʻE fakatapu kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, kae pehē siʻetau fānau. Pea aʻu atu ʻi he kau ʻaho kotoa pē mou meʻa mai heni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi poupou mei he lēsoni ko ia naʻe toki ʻohi ʻe Tolau. Tuku ke u pā e fakatapu ʻa tautolu pē. ʻA e ongo ia. Hangē ko e kupu kotoa pē. Tuku ke fakamālō ki he faifekau. ʻEne ʻomi ʻa e ngaahi faingamālie kotoa pē moʻoku ke u kau he toho palau ʻo e 2019. Hangē ko e lēsoni naʻe toki ʻosi ʻeku lau. Hā ia Selemaia, vahe 22, veesi 11 ki he 17. Toʻo mai e veesi hono 12. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: ʻE ʻikai te ne toe foki mai, ka ko e potu kuo taku pōpula ki ai, ko e potu ia te ne pekia ai. Pea ko e fonua ni, ʻe ʻikai te ne toe sio ki ai. Ko e kaveinga ʻoku pehē mai, ko e ikuʻanga ʻo e meʻa ko e talangataʻa. Ko e ikuʻanga ʻo e meʻa ko e talangataʻa. ʻOku ua pē ongo meʻa lalahi he moʻui ʻoku fai ʻe he tangata. Lolotonga ʻete moʻui, ʻoku ʻi ai e meʻa ko eni, ko e talangofua mo e talangataʻa. He talamai ʻoku hiki he hisitōlia, ka ʻoku mataʻāʻā he hiki he Tohi Tapu. ʻOku talanoa e veesi 11 ki he 17 ki he folofola ʻa e ʻOtua, fakafou mai ʻe he palōfita ko Selemaia ki he ongo tuʻi ko eni ʻe ua, tuʻi ko Sihoiakasi mo e tuʻi ko Sihoiakimi. Mei he hisitōlia, talu e mavaeua ʻa ʻIsileli ki he puleʻanga tokelau mo e puleʻanga Tonga. Naʻe feʻunga mo e haʻa tuʻi ʻe 19 ʻi he puleʻanga. Pea ko e puleʻanga Saute Tonga, ʻoku ʻiloa ko e Haʻa Tuʻi Siuta. Naʻe tuʻu fakaholo mai ai hotau Fakamoʻui ko Sīsū. ʻA ia, naʻe kamata mai meia Lehopoame, pea fakaʻosi ʻia Setekaia. Ko Setekaia, ko e tuʻi hono 19 ʻi he puleʻanga Saute. Naʻe fai ai hono taki pōpula ʻa e kakai ʻIsileli ki Pāpulone. ʻO lea ʻoku ngāueʻaki he Fuakava Motuʻa ki he haʻa tuʻi ko eni ʻe 19, puleʻanga Saute, ko e puleʻanga Noate. Naʻe ʻikai ke nau fai ha meʻa naʻe tautonu ki he finangalo ʻo Sihova. Ko e meʻa pē naʻa nau fai, ko e fakatupu houhau kia Sihova. Tuku kehe pē ko e tuʻi ko eni ʻe ua, Hesekaia pea mo Siosaia, naʻa na fai e meʻa naʻe tautonu ki he ʻOtua. Mei he lēsoni huluhulu, ko e tuʻi ko eni ko Sihoiasi, pea ko Salumi, ko e tuʻi hono 18, puleʻanga Siuta, ʻi he taʻu 628 kimuʻa ʻia Kalaisi. Pea naʻe feʻunga pē mo e māhina ʻe tolu ʻene tuʻi, naʻa ne fai ʻa e meʻa naʻe kovi ki he ʻOtua, hangē pē ko e meʻa naʻe fai ʻe heʻene fanga kui. Pea taki pōpula ia ʻe Felo ʻi ʻIsipite, pea ʻalu ai pē ia ʻo mate. Talanoa mai Selemaia, vahe 22, veesi 11 ki he 12. He ko eni e folofola ʻa Sihova kia Salumi pea mo Sihoiasi, foha ʻo Siosaia, ko e tuʻi Siuta, ʻa ia naʻa ne fetongi ʻene tamai ko Siosaia, ʻo ne ʻalu mei he potu ni, ʻe ʻikai te ne toe foki mai. Ka ko e potu ʻi taku pōpula ko ē ki ai, ko e potu ia te ke pekia ai. Pea ko e fonu ʻe ʻikai ke siʻi ai. Ko e tuʻi ko eni ko Sihoiakimi. Ko e faʻa nofo ʻe Pelo, hili e taʻu, taki ko ia ʻa pōpula ʻa Sihoiasi, pe ko Selumi. Taki pōpula ki ʻIsipite, taʻefeʻunga mo e taʻu ʻe 11 ʻene tuʻi ʻi he puleʻanga Siuta. Pea naʻe fakanofo ʻo hoko ko e tuʻi ʻi hono taʻu 25. Ko e tautea naʻe fakahoko kia Sihoiakimi, hā ia Selemaia, vahe 22, veesi 30. Ko eni e folofola ʻa Sihova, tohi ʻa e tangata ni, ko e taʻe ʻi ai ha fānau, ko e tangata ʻe ʻikai monūʻia lolotonga ʻene kei moʻui. ʻE ʻikai monūʻia ha tangata mei hono hako. Pe ko e toko ʻi he taloni ʻo Tēvita, pe haʻane pule ʻi Siuta. Ko e hisitōlia ko eni ʻo e tuʻi ko eni ko Sihoiakimi. Hā ia ʻa e lea ko ē ʻa e Tohi Tapu. Naʻe hokohoko atu pē ʻene fai ʻa e meʻa naʻe kovi ki he ʻOtua. ʻO hangē pē ko e meʻa naʻe fai heʻene fanga kui. Ko e talanoa ko ia kia Manase, ko Manase. Ko e kovi taha ia ʻi he tuʻi, haʻa tuʻi Siuta. He naʻe aʻu ki he hanga tutu hono fale ʻalo. ʻIkai ngata ai, ʻo ne tāmateʻi e kakai tonuhia ʻi Selusalema. Naʻe ulikivalo ʻaupito ʻa e tuʻi ko eni. ʻO hono ikuʻanga, hā ia ʻi 2 Kalonikali, vahe 33, veesi 10 ki he 11. Naʻe toutou folofola ʻa Sihova kia Manase mo hono kakai, ka naʻe ʻikai te nau tokanga ki ai. Ko ia, naʻe ʻomi ai ʻe Sihova kiate kitautolu ʻa e ʻeikitau ʻo e tuʻi ʻAsilia, ʻo nau puke ʻa Manase, ngaahi, ʻaki e ngaahi mātaʻi, ʻo nau haʻi ʻaki ia ngaahi meʻa haʻi kopa, pea ʻave ia ki Papilonia. Talanoa ko ia ki he fakaʻauha ko Sōtoma mo Komola. Talamai ʻe Sēnesi, vahe 18, veesi 20. Naʻe folofola leva ʻa Sihova, ko e kalanga ʻo kau ki Sōtoma mo Komola, ʻoku leʻo lahi moʻoni. Pea ko ʻenau angahala ʻoku fuʻu mamaha. Talamai ʻe Sēnesi vahe 19, veesi 24. ʻE ʻai leva ʻe Sihova ke ʻuha sulifa mo e afi ʻi Sōtoma mo Komola. Ko e haʻu ia ʻe Sihova mei he langi. ʻO talanoa ko ia kia Saula ko e ʻuluaki tuʻi ʻIsileli ia. Naʻe talangataʻa ʻa Saula ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, fakafou ai e palōfita ko Samuela ke tau mo e kau ʻAmaleki. Pea ʻoua ʻe tuku ha taha ke moʻui. Ka ne pili ʻe Saula ʻa e tuʻi ʻAmaleki fakamoʻui. ʻO ia naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua kia Nētane, tala kia Samuela, ʻi heʻene talangataʻa, ʻe pili ʻe he ʻOtua ʻa e tuʻi ʻe taha. Pea fai tautapa ʻa Saula ke fai ʻa e laulau kole fakamolemole. Tō ai e lea mālie ʻa Samuela, haʻa fakamotuʻa. 1 Samuela, vahe 15 veesi 22. ʻOku lelei ange ʻa e talangofua ʻi hono fai feilaulau. Ko e talaʻofa fakatupu, fakatuʻamelie. ʻIa ko e tautea ʻa Sihova ʻa e tuʻi Siuta mo e kakai ʻIsileli, ka ʻoku lahi ange pau pē ʻene ʻaloʻofa heʻene houhau. Talamai ʻe Saame 143, ʻoku ai houhau kae vave ke fai fakamolemole. Talanoa Selemaia, vahe 33, veesi 14 ki he 16. Vakai, ʻoku haʻu ʻa e ʻaho ʻo e fakahaaʻi ia ʻe Sihova, ʻa ia te u fakahoko ai ʻa e talaʻofa lelei naʻa ku leaʻaki ʻo fekauʻaki mo e fale ʻo ʻIsileli, mo e fale ʻo Siuta, ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, pea ʻi he taimi ko ia, te u ʻai ai ke tupu hake moʻo Tēvita ha hulu māʻoniʻoni, pea te ne fakahoko ʻa e fakamātotonu mo e māʻoniʻoni ʻi he fonua. ʻI he ngaahi ʻaho ko ia ʻe fakahaofi ai ʻa Siuta, pea ʻe nofo malu ai ʻa Selusalema. Pea ko e hingoa ʻe ui ʻaki ia ko Sihova Sitikenu, ko Sihova ʻetau māʻoniʻoniʻanga. Talamai ʻe ʻAisea, vahe 11 veesi 1, ʻe tupu hake ha kiʻi vaʻa mei he tefito ʻo Sese, pea ko ha hulu mei hono ngaahi aka ʻe laku fua mai. Pea ko ʻene tautea ʻe Sihova hono kakai, pea ʻave kinautolu fakangāue pōpula. Ka ko ʻene ʻofa ia, naʻe ʻave kakai ʻIsileli ke fakangāue, ui ke ako toto ʻi he ʻapasia ʻOtua. Ko e pau ke fai e finangalo ʻOtua, pea ko ʻene talaʻofa hangē ko e kovinānite mo e tamaioʻeiki ko Tēvita. He ʻikai hala ho fale, hoko mai ai tana tama tangata. ʻA ia ko e hulu ia ʻoku talanoa ki ai e palōfita. Ko e hulu ʻi he tefito ʻo Sese. Ko e tuhu ʻa Sīsū. Ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai e himi ke tau saame ai. Kapusi, kae talaʻofa pē. Pea ʻoku lahi faufaua ʻetau kovi, ka ko e taimi ʻoku tau tafoki kakato ki he ʻOtua, pea tau vete, pea tau fotu atu mo hono ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, pea hōifua mai ʻa langi, fakamolemole kovi kuo fai ʻe he tangata. Talamai Saame 130, ʻa ia ke nofo ʻe ia ke lava kovi, ʻo hai ʻa e taha ʻe tuʻu ʻo ʻAtonai. Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole, koeʻuhi ke fai ʻa e ʻapasia kiate koe. ʻIo, ʻoku ala mai ʻOtua heʻene houhau, ʻoku lau momeniti pē, ka ko ʻene ʻofa mo e fakamolemole ʻoku taʻengata. ʻĒmeni. Ono falahimi te tau hiva tuku ai, ko hono 645 himi, 645, mo kātaki mai hake ke tau hiva. ʻOiauē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga. Neongo pē ʻa e maumaulau ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, kakusi pē kae talaʻofa ʻe hoko mai kuonga, ko e ivi ē ʻa Sētane ʻe fakangatangata. Kae fakahoko ʻa ʻAisea ʻo fuʻu mahino ai, mahino mei he ʻū huafa ʻa e ngāue te ne fai. ʻAloʻi ʻe he taupoʻou ʻa e heloni ʻOtua, tala ʻe ha taha kehe ʻa e kolo ʻo e fonua. Veesi fakaʻosi. Fakafetaʻi ko e talaʻofa ʻa Sīsū Kalaisi ia. Ko e ʻaho ne ʻaloʻi ai, kuo molumaluʻia. Ne ʻosi ai ʻa e fakamoʻui ʻo e lotu tuʻatamaki. Ne hoko ai ʻa e laʻā moʻoni ʻo e tuʻatamaki. ʻAfiona. Tokangaʻi homau loto. He ʻoku hangē ia ha fonualoto. Fonu he manumanu. Fonu he ngaahi kovi kehekehe. Pea kuo ʻauliliki he faʻē ʻo e efiafi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tō mai mei he loto ʻo e tangata. ʻEiki, tokoni mai kiate kimautolu. Tokoni mai ki heʻemau lotu ʻoku fai. Ke mahuʻinga ʻemau tokanga ki homau loto. He ko e ʻOtua koe ʻo e loto. Ko e ʻOtua koe ʻo e loto. Pea ʻoku mahuʻinga ia ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. He ko e meʻa ia ʻoku mau ʻaumai. Ko ʻemau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo tuʻa. Kae ngalo ʻiate kimautolu ʻoku fiemaʻu he ʻAfiona ʻa e loto ʻoku haohaoa. ʻEiki, naʻa ke ngaohi kimautolu ʻo haohaoa, ʻe ʻOtua, ʻi ho ʻīmisi. Pea ʻoku ʻi ai hoʻo taumuʻa kiate kimautolu ke mau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Pea tauhi homau loto ke taau. ʻO hangē ko e ʻīmisi naʻa ke ngaohi kimautolu mei ai. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau lotu atu he efiafi ko eni. Tuku muʻa ke hoko ho siasi. Tuku muʻa ke hoko homau ngaahi fāmili ko e ngaahi fāmili ʻoku maʻu e loto ʻoku haohaoa. He ko e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona. ʻIlonga pē meʻa ʻoku maʻa. ʻIlonga pē meʻa ʻoku lelei. ʻIo, ʻa e meʻa ʻoku totonu mo fakaʻofoʻofa. ʻA e meʻa ko ē ʻe māʻoniʻoni ai ʻa e Kalisitiane mo kimautolu. Ko e meʻa ia ʻoku fai ki ai e lau ʻi he lotu ʻa e ʻAfiona. ʻOmi ha kelesi. ʻOmi ho māfimafi ke ngaohi ʻemau moʻui ke taau mo e ʻOtua māʻoniʻoni. Mau fakafetaʻi he efiafi ko eni. He takimuʻa lotu ʻo e efiafi. ʻA e teu lahi kuo ne fai mo hoʻo folofola. Ngaahi aʻusia mo e vahevahe. ʻInasi ai ho siasi. ʻEiki, tokoni mai ko e meʻakai ē homau laumālie. Ko ia te ne fakamālohi ʻemau tui. Ko ia te ne tokoniʻi kimautolu he moʻui ʻoku taau. ʻOmi ha loto hangamālie ke mau tali ʻaki ʻa e kaveinga ʻo e folofola ongoongolelei ʻo e efiafi. Fakafetaʻi atu. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona, mau ʻamanaki pē ʻa mau ʻunuʻunu mai ki Saione mo e loto lelei, loto fiefia ke tali ʻa e folofola ʻo e efiafi. ʻAho tuʻuloto ʻo e uike. Fakafetaʻi Sīsū, ke ʻoʻou pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia. Hangē ko e talateu kuo fai ʻe he faʻē. ʻA e Tamai ko e fuofua taimi ke ne tuʻu mei moʻunga. Pea ala ki he kau ʻo e palau ka ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Kau mo kinautolu ʻa e kau malanga. Ke talaki mālohi ʻa hoʻo folofola ki ho kakai. Mau fakafetaʻi Sīsū. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi. Mau ongona ko e taʻu eni ʻe 75 kuo aʻusia he Tamai ko eni. Pea kuo tuʻu ai mei moʻunga ke talaki e folofola moʻui. Fakafetaʻi mau faingamālie. Fakafetaʻi he tali ui mo e tali koloa ʻoku tau tali. Tā ko e meʻa lelei. Pea ko e meʻa matamatalelei ʻo e vaʻe ʻo e kau talatala ongoongolelei. ʻO hangē ko ia ko e efiafi. Fakafetaʻi Sīsū ʻemau kakai. Fakafetaʻi ʻEiki e toutai tangata. Fakamālō ki ho Fakatotolo ai fai ʻe Tamai ko ē. Lolotonga pē ia kuo ne tali ui atu ki he ʻAfiona. Fakamālō lahi. Tā ʻoku ʻikai ke mau kei siʻi. Tā ʻoku ʻikai ke mau vaivai ke talaki ʻa hoʻo folofola. Pea moʻui mai ʻAfiona. ʻIkai. ʻOku ʻikai ha taimi ʻe ngata ai. Ke tali koe Sīsū ke moʻui. Mau fakamālō he efiafi ni ʻemau koloa. Ko homau kaveinga ʻoku talamai mahuʻinga e talangofua he fai feilaulau. Mahuʻinga e fai ho finangalo ko e meʻa te mau moʻui ai. Talanoa he palōfita ko ʻauliliki he Tamai ko ē. ʻA e ngaahi tuʻi. Pea fakamālohia e kakai. Toʻo ʻa e kiʻi koloa ʻa e masiva. Holi pē ke fai ʻenau ngaahi ngāue kakai totonu totonu. Holi pē ke fai e meʻa ʻoku nau lotu ki ai. Fakaehaua hoku kakai. Ko e ʻatunga ʻe hangē ko e lea ʻa e malanga. ʻAve fakaʻauha, ʻoua toe foki ʻapi. ʻEiki, tokoni kimautolu. Ke mau lotu pea mau fakatokangaʻi ange. Ko e ʻAfiona ʻa e ʻOtua talangataʻa kiate koe. ʻE toʻo e ngaahi tāpuaki ka mau hala taha. Pea mole mau moʻui pea mau ʻauha. Tokoni mai ʻEiki. Ke ʻoua ʻe hoko ʻemau lotu ko e fakalahi siʻotamaki. Pe ko e fakamole pē homau taimi ke mau ō ki Saione. Pe kau he ngaahi maʻunga kelesi. Ka ko e moʻui ʻa e Kalisitiane. Ko e feinga atu mo vilitaki ke maʻu e moʻui taʻengata. ʻOmai ha kelesi ke mau talangofua ke fai. ʻOmai ha kelesi kiate kimautolu. Ke mau fai e meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ko eni hoku kakai. Kuo ʻaukolo mai mo e ngaahi fāmili. ʻI he efiafi ko ē. Koeʻuhi pē ko e tali ui ʻa hoʻo kaunanga mo e taumaʻu. Ko e fie fanongo ʻEiki ke tutuʻu ʻi he folofola ʻa e ʻAfio. ʻEiki, ʻomi ha kelesi maʻa kimautolu. ʻOmi ha tāpuaki ke mau ʻinasi ai. Pea ʻoua te mau foki maha he efiafi ni he ko e ngaahi koloa. Tuku ke falaki e folofola he efiafi ni. Mo hano kelesi he loto siasi. Kaeʻumaʻā e ngaahi fāmili kuo ʻaʻahi mai. Ke fanongo ki ho kaunanga mo tamaioʻeiki. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mau hapai atu ʻo kalo ki he ʻAfiona fakamālō. ʻEiki, ke tāpuaki mai ho kaunanga. Kaeʻumaʻā e husepāniti. Fānau mo e mokopuna. Ko e lelei ʻe ala ki he kau e palau. ʻOku ʻi ai hono monūʻia. ʻOku ʻi ai hono tāpuaki e fānau. Maʻu e ako lelei, mau fakamālō atu kiate koe. Maʻu e tāpuaki ʻo e mokopuna. ʻOku ʻi ai e ngaahi koloa lelei ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ki ai. ʻInasi ai loto fale fāmili ko ē. Tuku ʻEiki ke mau sio fakamamaʻu fakataha mo e fāmili ko ē. Sio ki muʻa ʻo toe holomui. ʻOua toe sio ki mui. Fai atu e fononga. Kae ʻoua pē kuo aʻu ki ho puleʻanga. Kae ʻumaʻā tāpuaki mo fakamonūʻia e loto fale fāmili ko ē. Kau ʻenau meʻa kotoa. Ke nau feohi tuʻu maʻu mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Fai tokonia kinautolu he ngaahi ngāue ʻoku nau fai. ʻEiki, fakafetaʻi ko ena hoʻo tamaioʻeiki. He efiafi ni ʻoku mau tui. Fiefia e fānau. Fiefia e makapuna. Fiefia e fāmili. Fiefia e siasi. Kae fēfē ʻa e ʻAfiona? He naʻa ke ngaohi kimautolu mau fakataumuʻa atu pē. Ke fai pē ho finangalo. Ke ʻi ai ho ngaahi palani. Ke taha kotoa pē. Ko e palani ke fakatuʻumālie ʻo ʻikai ke faingataʻaʻia. Ka ko e palani ke ʻi ai ha ʻamanaki mo e fakatuʻamelie. Ke moʻui kahaʻu na. ʻEiki, tāpuaki mai ʻa Toutai. Fakamonūʻia e tamai ko ē. Fakatōtōlaʻā ʻoku fai ʻEiki kau ai. Pea muʻa ke ne maʻu ha ngaahi ʻaho lelei. Ngaahi ʻaho fiefia. Kei hoko pē ko e tamai lelei ki he fānau. Ko e tui ki he fanga makapuna. Ko e tangata malanga ʻa e siasi. ʻOmai e moʻonia. Fakafetaʻi atu tāpuaki. Ke fakamonūʻia e tamai. ʻEiki, tuku ke hoko e folofola ʻoku ne ʻaʻau he efiafi ni. Ko e koloa ki ho siasi. Ki homau ngaahi fāmili ʻoku lava mai. Pea pehē ki hono loto fale. ʻEiki, foaki ha moʻui lelei maʻana. Tāpuaki naʻa mau ongona ʻamanaki ke fai hono faitoʻo. ʻAho ni kuo teʻeki ke lava koeʻuhi pē mau tui ko e ʻaho ni. Kae lava ke talaki ʻa e folofola. Mau fakafetaʻi. Ko fē ʻa e taimi ʻe teu ke fai hono kiʻi faitoʻo fakafaingamālie ʻe ʻAfiona. Ka ke foaki muʻa ha moʻui lelei sino ʻatamai mo e laumālie maʻana. Tuku ke hoko ko e toe nofo kiate koe. Lau ʻa e folofola pea fakautumaʻu he lotu mo e ʻakai. Ko e tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Fai atu e houʻeiki. Kau toulekeleka ʻo e siasi. Manatua siʻi kau faingataʻaʻia, ʻEiki, ko koe pē ʻa e ʻEiki mo e Fakamoʻui. Manatua siʻi Losa Tuifiovea. ʻI he falemahaki ʻoku mau lotu pē. Fakafou mai ʻEiki hoʻo fakamoʻui e kau toketā mo e kau neesi. Faingamālie pea fakaola e feinga moʻui ʻoku fai maʻa hoʻo kaunanga. Ko ena ko Sētuata mo e siasi. ʻEiki, mau fakamālō. Fakatātā homau loto ʻoku mau tali e folofola mo e fekau. Tokoni ʻaki e ngāue ʻa e siasi mo homau ngaahi fāmili. Tuku pē muʻa ki he ʻOtua tokotaha pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ʻo taʻengata mo taʻengata. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau kelesi ʻa e ʻOtua, ʻe feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku mo e siasi ʻo lahi, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.